Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Urang Tanjuang nak ka Sungayang, maminum niro ka Puncak Pato, tataplah kito taat sambayang, buliah nanti masuak sarugo. Atu sabanta ko se ambo karang pantun. Kan ndak salah namo nagarinyo tu doh, yo. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'in ala umurid dunya waddin. Segala puji untuk Allah yang setinggi-tingginya, syukur yang sedalam-dalamnya, yang kepadanya kita mengadukan nasib, baik urusan dunia kita maupun urusan agama kita. Semoga kedua urusan itu sejalan, kita bahagia jangka pendek di dunia dan berbahagia jangka panjang di akhirat. Amin. Setelah kita puji Allah, kita bersyahadat, "Asyhadu an la ilaha illallah, al-malikul haqqul mubin, wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, sadiqul wadil amin." Allahumma salli ala Muhammad. Assalamu alaika ya Rasulullah. Assalamu alaika ya Habiballah. Assalamu alaika ya khaira khalqillah. Mudah-mudahan pujian kepada Allah, salawat beserta salam untuk Nabi, kita berharap dengan sangat agar kita dipertemukan oleh Allah dengan Nabi itu di dalam sorga Jannatun Naim. Amin. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin arduhas samawati wal ard uiddat lil muttaqin. Alladzina yunfiquna fis sarra'i wad dharra wal kaziminal ghaiza wal afina anin nas wallahu yuhibbul muhsinin. Kalau ambo ndak salah, itu ayat nan dibaco dek anak awak tadi. Yo. Jadi, kito sasuaian se kaji jo ayat nan dibaco anak kito tadi. Kaji ko ndak ado nan baru doh. Kalau nan baru tu bid'ah. Jadi, kaji lamo se kito ulang. Diradang-radang bak mamasok, dikirai-kirai ka banda, tatangguak ikan sigulamo, dibilang-bilang diatok, dicurai-curai dipapah, dibaco Al-Quran nan lamo. Ndak ado Al-Quran baru. Suai. Yang kita hormati Bapak Ketua DKM Masjid Al-Insan, yang kita pakai pagi ini untuk pertemuan silaturahmi warga Jakarta yang berasal dari Sungayang. Sabab karatu penduduk ibu siko ndak di Sungayang tu. Jadi urang Jakarta nan asalnyo dari Sungayang. Yang kita hormati Bapak Ketua Warga Sungayang Jakarta, Bapak Yul Hendri, yang dahulu juga pernah ke sini mengundang saya mengumpulkan dana sesudah gampo. Setelah itu, saya diundang lagi memberi nasihat pernikahan dan jadi niniak mamak rental kutiko anak beliau manikah. Jadi, ndak oto se nan dirental urang tu, Pak. Niniak mamak dirental jo. Iya kan? Akhironyo ambo dipatamukan kutiko tu untuak mangecek jo urang Bukittinggi. "Ah, baa mangko lah pindah kampuang se Buya," je. "Lah pindah se ka Batusangka," je. Ah, ini bapak-bapak, ibu-ibu. Itu yang saya ingat sampai sekarang. Kemudian yang kita hormati, Bapak Ketua Dewan Kemakmuran Masjid Fatahillah, Blok B, Pasar Tanah Abang, Bapak Yasril Umar, juga mengunjungi kita, ikut datang pada pagi ini. Yang teristimewa sekali, kita hormati Bapak Anggota DPR RI, Bapak Sadik Pasadigoe, kemudian urang sumando di Sungayang. Kalau ambo ndak salah, istri beliau namonyo Ibu Betty Zulfina. Alhamdulillah. Sehat, Bu Fem? Alhamdulillah. Ko kumandan ambo dalam karajo dulu. Ambo anak buah inyo. Tapi ustad gaek dari inyo, iyo. Tapi inyo sarjana, kapalo. Iya kan? Ah, mako baliau tu adolah kumandan kami. Tapi anehnyo, kutikonyo manikah jo Pak Sadik, ambo magiah nasihat pernikahan. Ah, itulah Ibu Zulfina, Betty Zulfina atau Ibu Fem. Nyo santiang malagu ko. Kok di gedung acara awak ko, kito suruah nyo malagu. Tapi kito di masjid. Kemudian yang dihormati niniak mamak urek tunggang pucuak nan bulek di nagari, dahan rampak daun nan rimbun jo pusako, putiak labek buah nan masak, makanan anak kamanakan. Nan tinggi tampaknyo ari, nan dakek jolong basuo, ayam putiah tabangnyo siang, tunggak tuo di dalam kampuang, ka pai tampaik batanyo, ka pulang tampaik babarito. Mudah-mudahan niniak mamak nan tingga di Jakarta, nan datang dari Sungayang, kito doakan sehat walafiat. Yang kita hormati Bundo Kanduang, limpapeh rumah nan gadang, ubek jariah palarai damam, sidingin tampa di kapalo. Ka unduang-unduang ka Madinah, ka payuang panji ka sarugo, ambam puruak aluang bunian, urang nan duduak jo sukatan, panyayang jo pakir miskin, paibo jo anak dagang. Pandai balega di nan sampik, tahu batinggang di nan tidak, dek santiang bundo batinggang, satitiak santan di kuali, masak kalio sikua kabau, harum satahun pajalanan. Dek pandai ibuk batanak, walau bakayu kalupak pisang, puntuang dielo disuruti. Masaklah nasi kambang bungo limau. Kok tamakan diraso nasi, 5 tahun taraso lamaknyo, kanyanglah urang luak nan tuo. Kok tacubo jo raso gulai, ampek musim taraso jo asinnyo. Satitiak santan di kuali, masak kalio sikua kabau, harum satahun pajalanan. Mudah-mudahan ibu-ibu terus menyenangkan hati suami. Itu se mintak ambonyo. Ibu-ibu ndak paralu mambiayai rumah tangga. Walaupun ibu jadi camat, jadi kepala dinas, ibu-ibu tugasnya di rumah tangga menyenangkan hati suami. In nazara ilaiha syarrathu. Apabila dia memandang kepada suaminya, ati suaminyo sanang bana. Pak, apak nan datang kini sampai kini lai sanang sehati ka istri? Ah, tandonyo istri apak ahli sarugo. Ado lo istri ko, Pak, kalau lah pensiun nyo usie. Ko ayam ang ndak batalua ko do lai, ndak ado nan ka diarok dang ko do lai, barangkek lah lai je. Ha, itu istri ahli neraka. Mudah-mudahan tak ada yang begitu. Amin. Yang sangat kita muliakan adalah alim ulama. Nan basuluah tarang di dunia, bendangnyo sampai ka akhirat. Kok duduak bacamin kitab, tagaknyo rintang jo pitua, tahu di halal dengan haram, sarato sah dengan bata. Aia janiah tapian suci, minuman anak di nagari. Mudah-mudahan alim ulama kita selalu memberikan hidayah kepada umat, baik di kampung maupun di rantau. Amin. Alah, sudah sadonyo dihormati yo. Oh, pemuda lu lai. Ado pemuda? Apak-apak nan datang kini ko, ado jo ndak nan pemuda baru? Nan mangaji tadi, iyo mungkin ndak? Nah. Kalau ambo caliak lah banyak muko nan bantuak taruang bauok. Ya kan? Aratinyo lah gaek. Ndak ado nan pemuda lai. Ado nan tak pandai baselo jo basimpuah lai. Ya kan? Duduak di ateh kurisi, kaki lah sakik. Ya kan? Ha, tu baa juo lai. Begitulah kehidupan di dunia. Dunia bukan tempat tinggal, tapi dunia untuk tempat meninggal. Mudah-mudahan semua kita kalau meninggal, kita mohon kepada Allah meninggal kita husnul khatimah. Amin. Ya. Bu, lai sehat se, Bu? Nanti mati jo. Caliaklah, bara nan ka sehat awak mati. Ndak ada orang yang kekal hidup di dunia ini. Untuk itu, ya kan, kita mulai panggilan ayat tadi. Karena apa? Allah itu mengingatkan kita. Jadi Allah tu sayang ka awak. A nan nyo ingekan, awak ko kan ado diagiah sifat duo. Yang pertama fujur, yang kedua taqwa. Fa alhamaha fujuraha wa taqwaha. Ah, sekarang pertanyaannya, kalau mangaji kan dari alif, babilang dari satu. Menurut Bapak Ibu yang rajin membaca Al-Quran, yang rajin menghafal Al-Quran, mana yang dulu diilhamkan Allah ke dalam dada kita sifat fujur dan sifat takwa ini? Mana yang duluan? Fujur itu sifat dikendalikan setan, takwa sifat dikendalikan malaikat. Mana dulu? Lai apa Al-Quran, "Asy-syamsi wa duhaha, wal qamari iza talaha, wan nahari iza jallaha." Akhirnya nanti, "Fa alhamaha fujuraha wa taqwaha." A ma nan dulu? Dahulu sifat fujur, Pak. Tungko banyak urang korupsi di dunia ko, Pak. Nan mandominasi di dalam dadonyo tu sifat fujur. Sifat takwa kalah taruih. Ambo sakali ko mandanga urang mansertifikat nan lauik tu. Iya kan? Ini bapak-bapak yang terhormat. Iya ndak? Ha. Para jamaah, sifat fujur itu dimasukkan Allah ke dalam dada kita semenjak kita lahir. Sifat takwa kapan masuknya? Setelah kita belajar. Dan takwa itulah yang akan membawa kita ke dalam sorga. Ya kan? Ah, kalau ambo bapandapek, Pak, ambo kan lah disabuik urang buya. Samaso mudo, Pak, sifat fujur ko nan manonjol taruih. Lai buliah pacaran dalam Islam? Indak, ambo sampai sambilan tu. Ndak ado nan bajadi ciek. Badoso tu, Bapak. Jadi, kutiko awak mudo, sifat fujur ko manonjol taruih. Sifat takwa sulit istiqamah. Yang berbahaya, kalau setelah tua kita seperti ini, sifat fujur ini juga yang menguasai kita, itu payah untuk babaliak ka nan bana. Iya kan? Payah untuk babaliak. Maka kita pupuklah sifat takwa ini. Pertama apa? Panggilan ayat tadi. Jangan ditunda-tunda minta ampun. "Wasari'u ila maghfiratim mir rabbikum." Bersegeralah setiap waktu minta ampun kepada Tuhanmu. Ibu kan ndak sato mangecek ko doh. Ah, bisa jo istighfar dalam ati mah, sambia duduak ko. Jan lalok. Jadi Allah mengingatkan, bersegeralah minta ampun. Kenapa? Ndak ada orang yang tidak berdosa. Kata Nabi begini, "Kullukum khati'in." Setiap kamu itu bersalah. Orang bersalah yang paling baik itu orang yang mau minta ampun. Setiap saat, supaya dosa tu ndak menumpuk. Doso kami banyak bana, Pak Ustaz. Bazina lah, LGBT lah, sodomi lah, banak jawi lah. Indak pernah malakukan nan baiak sajak mudo, batumpuak doso kini. Kini umua kami lah 67, tangguang tobat lai. Bialah nan ijuak-ijuak, nan tali-tali, nan isuak-isuak, nan kini-kini. Kok masuak narako kali basamo-samo, ndak awak sorang ge doh. Jangan seperti ini. Walaupun dosa sudah menumpuk sebanyak buih di lautan, tapi kalau mau minta ampun, Allah akan mengampunkan, kecuali dosa syirik. Ah, mangko ambo ingekan ka warga Sungayang, ya kan? Ambo mandanga curito di Jakarta ko, Pak. Ekonomi di Thamrin City, di Tanah Abang, itu dibuek dek Allah sadang ka bawah. Ndak sadang ka ateh. Nah, ado kawan, Pak, anyo pai ka dukun supayo kadainyo rami baliak. Jan ka dukun pai. Nan paliang parah urang pai ka dukun ko, Pak, anyo kecek lo dukun ko urang pintar. Padohal dukun ko karajo samo jo jin. Jin tu bingik ka awak. Jin ndak sanang jo awak doh, Pak. Bab itu, nyo ndak dipicayo jadi khalifah. Satiok urang pemilu, lai ado calon anggota legislatif jin. Ado ndak balihonyo? Ndak, karena dia ndak dipercaya oleh Allah jadi khalifah. Mangkonyo ndak barani mencalonkan diri. Ah, jadinyo bingik ka awak, Pak. Ah, dukun-dukun tu, Pak, ah, bakawan jo jin. Ah, disabuik dek urang nan padukun, urang pintar, karano nan datang urang pandie. Jadi minta tolonglah kepada Allah. Ya kan? "Fa idza faraghta fansab wa ila rabbika farghab." Lah nyo carian dek Allah jalan, awak dicari jo jalan nan lain. Ah, itu menambah dosa. Nah, jadi segera minta ampun. Pertama apa? Umur kita pendek. Bu, ma nan lamo awak iduik di dunia ko jo manunggu ari kiamaik dalam kubua? Awak kan alun mancubo ko doh. Urang nan lah mati se kaji. Ndak usah Nabi Adam, Nabi Muhammad. Nabi Muhammad umur beliau 63 tahun. Jaraknya dengan kita sekarang sudah 1400 tahun lebih. Apa kurangan salah? 1400 tahun kurang 63. Sudah berapa beliau dalam kubur? Ya kan? Jadi hidup di kubur lebih lama dari hidup kita di dunia ini. Ambo kini lah 73, Pak. Kalau maningga ambo ko, 73 tahun ko, mungkin 100 tahun lai ari alun kiamaik lai. Bara lamonyo ambo di kubua tu. Ah, tandonyo ari alun ka kiamaik lai, Ustaz. Ah, kini urang ka mambuek flyover di Sitinjau Lauik. Kalau dakek ari ka kiamaik, ndak dibuek urang lai tu doh, Pak. Iyo. Ndak paralu kito buek lai doh ari ka kiamaik lai. Jadi lama lagi menurut bilangan kita. Tapi menurut bilangan Allah, sebentar lagi. Karena Nabi Muhammad, Nabi yang terakhir. Ndak ada syariat akan turun lagi. Syariat dibawa oleh Nabi Muhammad ndak akan bertambah lagi. Iya kan? Jadi, umur kita sebentar di dunia, lama menunggu hari kiamat di kubur. Sekarang pertanyaannya, sudah beberapa persiapan kita yang kita sediakan untuk masuk ke dalam kubur? Sebab yang mengiringi ke kubur itu tiga, Pak. Yatba'ul mayit fi qabrihi thalatsun. Yang mengiringi mayat ke kubur itu tiga. Pertama, ahluhu, keluarganya. Tamasuak istri, suami, kalau nan maningga suami istri, anak, minantu, keluarga, ipa besan, ya kan, kawan dakek, kawan jauah, tetangga. Sudah tu maluhu, harta. Kok ado Alphard nyo bao jo urang ka kubua tu, oto Alphard tu. Bab itu, urang manompang ka pai maanta mayik. Ado ndak mayik nan dinaiakan urang jo oto Alphard? Ndak, Pak. Oto Alphard tu dipakai dek awak bisa kutiko iduiknyo, Pak. Kalau lah mati, ambulan lai. Gala awak ndak ado tu doh lai. Alah basalatan mayik tadi, ndak ado disabuikan. Alah basalatkan Ustaz Ristawardi, Datuak Marajo nan batungkek ameh tadi, ah, ndak ado tu. Alah basalatkan mayik, dima kubua mayik. Terkenal ayam dari awak lai kalau lah mati. Ayam kalau lah mati, Pak, banyak namonyo, ayam geprek, ya kan? Ayam bakar, randang ayam, ayam gulai hijau, ayam gulai merah, ayam kecap. Ha, kalau awak lah mati, mayik se lah, Pak. Ndak ado gunonyo profesor doktor lai. Mayik. Yang ketiga, amaluhu, amalnya. Setelah dikuburkan, ya kan? Kemudian yang dua pulang. Fayarji'u isnani, kembali pulang dua. Yang pertama, ahluhu. Sasayang-sayangnyo laki-laki ka bininyo, Pak, maningga bini ko, bini rancaknyo sayang bana. Lai amuahnyo mambuek pondok-pondok ketek agak saminggu maunian dakek kubua tu? Ndak amuah doh, Pak. Malah lah 2 taun nyo siram jo kubua bininyo tu. Ah, kecek urang, "Ndeh, sayang na apak ko ka bininyo, eh. Lah 2 taun manyiram kubua jo." Kironyo bajanji jo bininyo ko, ah, janjinyo, "Kalau adinda maningga, pabilo buliah uda mangganti," ceh. "Kalau lah tumbuah rumpuik gak duo jangka di kubua ko da," ceh. Ah, tu ko nyo siram taruih. Ya kan? Supayo rumpuik ko ndak capek tumbuah. Ah, co itu sayang laki jo awak. Ya kan? Wa yabqa ma'ahu wahid. Tinggal satu dengan orang yang masuk kubur tadi. Apa? Amaluhu, amalnya. Jadi amal inilah yang akan kita perbanyak. Saya sangat terkesima dan terkesan usaha dari Bapak Ketua yang saiyo sakato jo anggota dengan usaho nan diadokan oleh warga Sungayang di Jakarta. Mudah-mudahan berkembang, Pak Yul. Amin. Berkembang terus. Karena keperluannya untuk kita bersama. Tapi jan lupo, kalau dapek balabo, ya kan, kana urang nan berhak manarimo pulo. Nyo kalau nan kito baco kan terima kasih. Terima kasih diterima dan dikasih, jan manarimo samua, mangasih ndak. Bu, lah jalan ka Tidiang, alu lai. Ah, sadang jalan. Bu, dek ka Tidiang lah jalan, buliah ambo batanyo ciek. A bedanyo jo sadakah infak? Sajak ambo naiak mimbar tadi, kalau ado manuruik ibu nan lucu, ibu lah galak. Ah, tu lah sadakah mah. Tabassumuka fi wajhi akhika lakas sadaqah. Kalau engkau tersenyum melihat wajah saudaramu, itu sadakah. Tapi kalau ka Tidiang jalan tu ndak sadakah tu, infak, jan galak se ka Tidiang tu. Iya kan? Isi. Bara kesanggupan awak, lalu ka Tidiang tu di muko awak. Ndak isinyo. Ah, jadi kito isi katidiang jalan. Itu untuk kita. Labiah-labiah hari kini pagi baru. Bersedekahlah kamu pagi, sebab mungkin siang kamu dijemput oleh malaikat maut. Bersedekahlah siang, mungkin sore engkau dijemput oleh malaikat maut. Yang namanya infak sedekah jangan ditunda. Nah, nan kaduo, ibu-ibu, bapak-bapak, ba mangkonyo suruah awak segera minta ampun dek Allah. Karanonyo sayang jo awak. Kalau indak sayang, ndak nyo kanan tu doh, Bu. Nyo padia se awak badoso. Jadi Allah tu ndak benci kepada kita. Walaupun kita berdoso, Dia masih sayang. Diingatkan kita untuk minta ampun. Kalau kita sudah diampunkan, bara nan ka banyak doso, a nan ka diagiah Allah sudah tu. Wa jannatin arduhas samawati wal ard, sorga yang luasnya seluas langit dan bumi. Orang astronomi mengatakan, Pak, luas langit dan bumi atau sorga itu berapa? Kalau kita bikin kendaraan, kecepatannya secepat cahaya, itu baru dia bisa mengelilingi sorga itu selama 30 miliar tahun. Kalau 30 miliar tahun kendaraan sacapek cahayo salasai mangaliliangi sarugo, 30 miliar tahun, lai bisa drivernyo urang? Indak, urang 60 sajo lah banyak ele, Pak. Labiah-labiah kalau ndak sambayang, ndak ado zikir ka Allah, Pak, itu banyak urang capek ele. Ya kan? Maka berkomunikasilah dengan Allah terus, agar hati kita terhubung dengan Allah. Ya kan? Ah, itu lawehnyo sarugo tu. Ah, disediakan untuk siapa? Untuk orang takwa. Ternyata orang takwa itu bukan nabi-nabi saja. Bukan rasul saja, tetapi orang yang berdosa yang telah diampunkan oleh Allah, termasuk kelompok orang takwa. Asalahnyo takwa tu, ah, tandonyo. Nyo lah bertakwa, ko lah dikelompokan dek Allah jadi urang takwa. Tandonyo, ah. Pertama, tidak dia ulang lagi dosa yang sama. Ya kan? Ndak nyo ulang lai, samo jo Nabi Adam. Nabi Adam pernah ndak badoso? Manga? Makan buah khuldi. Ma nan dahulunyo jo bininyo makan? Jujur ibu jawek, ma nan dahulu? Dahulu Siti Hawa. Atu mangko nan ado di dunia ko hawa nafsu, ndak ado Adam nafsu doh. Jadi urang padusi ko nan dahulu tergelincir. Nabi Adam lai nyo makan yo, lai, tapi dek ibo di bini, pangganti ndak ado. Kalau bini diturunan ka dunia, sia bini lai, panggantinyo alun, ndak ado urang. Jadi kalau Siti Hawa nan kini ko banyak parangai, Pak, tingga sajolah. Banyak gantinyo nan lain. Iya kan? Tapi dahulu Nabi Adam ndak bisa. Ndak ado nan lain. Tapi baru sakarek masuak muncuang, sabateh kunyah jo kenyoh, sakadar gumam ka gumam, takana larangan Allah. Ka dilulua paruik manulak, dimutahkan raso tak mungkin, tasandek sajo di rakuangan, jadilah jakun sampai kini. Atun ko kami laki-laki ko bajakun, buah kuldi nan tak sampai masuak paruik. Kalau masuak paruik lo buah kuldi tu di laki-laki, Pak, men lo nyo tiok bulan. Ndak jadi ado urang laki-laki lai. Bu, kalau ndak picayo ibu jo kecek ambo ko, baiko lah baduo se ibu jo suami ambo, ah, resek ikonyo. Yo ado jakun ndak? Ah, itu gunonyo ibu ambo suruah manyanangkan ati suami, sababnyo bajakun. Kalau inyo acok tasingguang jo lidah ibu di rumah, apo inyo kalua mancaliak pacar lamonyo nan lah putuih dulu, sadang marando lo, naiak turun jakunnyo tu baliak. Nyo nikah ciek lai. Iya kan? Mako pandailah manyanangan atinyo. Lah. Yang pertama, ciri orang takwa itu masih sambungan ayat tadi, "Alladzina yunfiquna fis sarra'i wad dharra." Orang yang selalu menginfakkan hartanya untuk jalan Allah. Infak yang sangat istimewa di hari rayo besok, apo? Ada ndak orang Sungayang membiasakan berkorban atas nama warga Sungayang yang tinggal di Jakarta? Lai. Ha. Ya, urang IKM Kapatang nan di, namonyo, Karawang, itu ada. Itu infak spesial. Hari raya yang besar itu bukan Idul Fitri, Pak. Yang besar itu hari raya Idul Adha. Kenapa Idul Adha? Idul Fitri itu sajak tanggal batuka 9 Zulhijjah jo tanggal 10, urang azan magrib, sudah salat takbir, kemudian salat pulo isya takbir, salat subuh takbir, tibo di musajik, di lapangan untuak salat hari rayo takbir, sudah imam turun mimbar, ndak ado takbir lai. Tapi hari raya haji, semenjak tanggal 10 magrib, karena tahun Hijriah itu batukarnyo magrib, sampai tanggal 13 Zulhijjah, itu orang takbir. Batehnyo wakatu asar. Jadi hari raya yang besar itu Idul Adha. Tungko namonyo tigo. Idul Adha, Idul Kurban, Idul Haj. Jadi ada sedekah istimewa ketika itu, namanya kurban. Bu, ibu salamo iduik, alah ndak ado bamimpi nyo suruah dek Allah mandabiah anak? Alun kan? Nabi Adam itu, Nabi Ibrahim tu nan nyo cubo. Curito Nabi Ibrahim ko unik, Mak. Lai buliah ambo curitoan? Lai ndak layuah na ibu basimpuah? Ndak. Nabi Ibrahim ko manikah jo Siti Sarah lah 75 tahun. Jadi lah lewat tahun emas. Tahun emas kan 50 tahun. Ako lah 75. Tapi belum dapat keturunan. Tamanuang-manuanglah Nabi Ibrahim ko sudah mandi sore. Daim, nan kecek Siti Sarah. Ba mangko Daim tamanuang bana, dima gajah manyubarang, mangko karuah aia di muaro. Baitu mah Sarah, kito lah manikah 75 tahun, alun dapek keturunan. Ambo rindu salah satu se ciek anak jadi juo, namonyo laki-laki, ingin ambo anak tu manggantian ambo jadi rasul. Kok lai bakandak Allah. Tamanuang lo Siti Sarah ko. Ba mangko manuang lo, Diak? Ambo lah lamo koropos, Daim. Oh, monopos. Ndak koropos, monopos, sasek ambo mah. Iya kan? Ndak mungkin ambo malahian lai. Jadi, baa kato Nabi Ibrahim, ambo liek urang laki-laki ko walaupun lah tuo, badannyo sehat. Kalau babininyo jo padusi nan mudo, baranaknyo. Daim, bialah ambo bakorban untuak Daim. Korban a, Diak? Korban parasaan. Sabananyo padiah ko mah Daim kalau dimadu tu. Tapi demi Daim bialah. Baa padiahnyo, Diak? Iyo samo jo buah nipah. Disangko bulek buah nipah, kironyo ampek bapasagi, di lua lipek nan tak barubah, di dalam cayie tiok ragi. Iyo bana hancua nan di dalam ko. Tapi ndak baa doh, supaya suami saya dapat anak. Sia nan ka jadi bini ambo, ambo lah gaek ko, kecek Nabi Ibrahim. Indak urang lain doh, ambo cubo malamar. Ambo malamarkan. Sia tu? Anak angkek awak, si Ajir. Kini nyo lah gadih, taat baagamo. Lai ka namuahnyo tu, iyo ambo cubo dulu, cek. Jan alun pai lah babaliak, cek. Iya kan? Berangkatlah Siti Sarah ke Mesir. Singkat cerita, bertemu dengan Siti Hajir yang telah gadis. Cantik sekali dan taat. Ya kan? "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam. A kaba, Kak?" "Ambo gadang mukasuik kamari mah." "Apo tu?" "Saya ingin melamarmu untuk jadi istri kedua bapak angkatmu." Liek Apak simak itu tu, ah. Jadi kalau ado Apak kanai ati ka anak angkek, ha, buliah dinikahi, Pak, ndak dilarang lah. Nyo lamarlah Siti Hajir ko dek Siti Sarah jo bahaso Mesir, karano nyo urang Mesir. Baa bahaso Mesir tu, Pak? Ah, itulah kalamahan urang ndak kuliah ko, Bu. Kok kuliah ambo ka Mesir dulu tu dapek lo, tapi baa, urang gaek ambo miskin. Iya kan? Ambo pindahan se ka bahaso Sungayang, yo. Badantuang badia dalam kabun di dakek Lurah Sigumanti. Kanailah ruso panjang bulu, badia nan duo satuangan. Sungguah diagak sampai balun, Ajir, baniaik iyo dalam ati sajak di taun nan dahulu, kini lah baru ambo sampaikan. Apo tu, Kak? Ambo malamar engkau untuak istri ayah angkek engkau nan kaduo, cek. Bitu-bitu sakecek Siti Hajir tu. Kalau cuitu anak gadih ibu ka dinikahan, tando amuahnyo tu. Tapi kalau manangihnyo indak tu doh, jan dipaso. Lai tadanga dek ibu tu? Ya kan? Kak, sabananyo ambo ka mangecek itu ka kakak. Tapi ambo takuik kakak ka tasingguang. Tapi kironyo kakak ka naiak, ambo ka turun, basobok kito di pintu. Batamu rueh jo buku, saukua batuang ka janjang. Tapi kakak bana kini nan malamar ambo untuak jadi istri kaduo ayah angkek ambo. Kurang laweh tapak tangan, jo niru ambo tampuang, Kak, cek. Ambo iyo ingin lo basuami Nabi, cek. Nyo baleh lo pantun ko jo bahaso Mesir, ndak lo dapek di den. Kito pindahan se ka bahaso Sungayang. Kapa ketek dilamun ombak, kapa nan datang di Bengkulu, dek riak tibo di tapi, sampailah juo ka subarang. Pandai bana kakak manembak, manembak indak jo piluru, kanai sabalah jantuang ati, iman di dado digoncangnyo, Kak. Lai ibu catat pantun tu? Ha, menikahlah Nabi Ibrahim dengan Siti Hajir. Begitu beliau masuk kamar pengantin, apa yang dia baca? Jadi, nan bujang-bujang ka babini, masuak ka kamar panganten, baco doa Nabi Ibrahim ko nak. Pi babini dulu. Kalau bujang ko jan baco lo doa Nabi Ibrahim tu lah, ndak ka baranak kalian tu. Iya kan? Lah masuak ka kamar panganten, apa doa Nabi Ibrahim? "Rabbi habli minas salihin." Ya Allah, beri saya anak yang soleh. Jadi, meminta anak ini yang utama saleh dulu. Kalau jadi pejabatnyo, pejabat saleh. Kalau jadi urang saudagar, saudagar saleh. Kalau inyo jadi pemborong, jadi pemborong saleh. Ya kan? Kalau nyo jadi petani, petani saleh, ndak amuah mangabia-ngabia tanah urang. Jadi yang penting anak saleh, jadi apapun dia akan baik akhlaknya. Jadi, pabilo Nabi Ibrahim pulang ka Makkah baliak, setelah ditinggaan bini tadi, lah 11 taun umua anak. Ah, baru nyo pulang liak, Pak. Kalau Ajir nan kini tu, atau Ajir urang Sungayang, 11 taun ditingga laki, ndak ado balanjo, alah lanyah pangadilan agamo tampeknyo ngadu. Iya kan? Ah, inilah Siti Hajir itu. Dia sabar saja. Malah dia mendatangkan manfaat untuk orang seluruh dunia. Yang pertama yang diberi minum hanya anaknya, tapi telaga Zamzam itu ndak pernah kering diminum oleh miliaran manusia semenjak Siti Hajir itu sampai sekarang. Ini buah kasih sayang ibu kepada anak. Urang lain tabao rendong. Ya kan? Ah, begitulah kita di dunia ini. Khairun nas, andaknyo, man yanfa'un nas. Manusia nan baiak tu bermanfaat bagi urang lain. Bu, lah bara umua Ismail tadi? Lah 11. Nah, a kapandaian nan ado walaupun awak ndak batamu. Ambo lah pandai jadi tukang, yah, kecek Ismail ko. Manga? Tukang batu, cek. Ah, kabatulan Ka'bah banyak rusak karano dianyuik banjir di zaman Nabi Nuh. Ah, pailah Nabi Ibrahim jo anaknyo Ismail ko mampelokan Ka'bah. Nabi Ibrahim ko duduak sajo. Dek tanah kutiko tu lunak sinan baru bajajaklah tapak kakinyo. Sekarang namanya Makam Ibrahim. Nyo manunjuak-nunjuakan se Nabi Ibrahim nyo. Anaknyo macik sendok tu. Lah rancak Ka'bah tu baliak. Malam dek batamu jo anak baru iko, diajak lalok baduo jo anak. Lalok sakalok barasian, kironyo mimpi tu ah, disuruah dabiah anak ko. "Ibrahim, semblih anakmu untuk korban Hari Raya Adha tahun ini." Takajuik Nabi Ibrahim, sababnyo malalui mimpi. Dianiang selalu. Ah, itulah namanya hari tarwiyah. Hari manunggu. Baisuak baulang jo baliak, disampaian ka urang rumah lah. "Hajir, ambo lah duo malam bamimpi, kuanyo suruah dabiah anak awak dek Allah untuak korban, baa pandapek adinda?" Ini namanya musyawarah, mufakat antara istri dan suami. Jadi kalau ada persoalan, bicarakan, jan aniang-aniang sajo. Ko pulang laki indak sapo-sapo. Hanyolah cameh bang, ko sambok se bini den ko. Bicarakan kalau ada masalah. Iya kan? Ha. Ibu-ibu dan bapak-bapak, para jamaah yang terhormat, mungkin mimpi pamenan lalok bang, kacimpuang pamenan mandi, caliaklah samalam lai dulu. Dibanan lo kecek istri ko. Sabab urang Minang lai maamalkan itu. Ah, kecek urang Minang kalau suami istri ko, si muncak mati tarambau, ka ladang mambao ladiang, luko lah pao kaduonyo. Suami istri di Minangkabau, ambiak umpamo aua jo tabiang, sanda manyanda kaduonyo. Aua mangko ndak runtuah, dek ado tabiang. Tabiang mangko ndak taban, dek ado aua. Jadi, ibu jangan pisah-pisah dengan suami, nak. Sampai kakek nenek yang memisahkan kematian sajolah. Jan carai iduik. Ya kan, itu doa saya. Ini termasuk silaturahim. Ya kan? Ah, malam bisuak baulang jo sakali lai. Jir, baulang jo mimpi ko. Ati-ati salah bang manyampaian. Anak awak umua 11 baru. Engkau izin? Ya, saya izinkan kalau Allah yang memerintahkan. Nampaknya memang dari Allah, ndak mungkin dari setan. Iya kan? Ah, disampailah ka anak, dicari kato-kato supayo anak ko jan tasingguang. Iya kan? Ah, kecek Nabi Ibrahim, "Ya bunayya, inni ara fil manam." Wahai anak buah hati ayah, buah hati limpo bakuruang tali niaik labuan cinto bintang sumarak paratian. Inni ara fil manam, sesungguhnya ayahmu ini melihat dalam mimpi, nak. Apa yang ayah lihat? Anni azbahuka, saya disuruh menyembelih engkau. Fanzur maza tara, bagaimana pendapatmu, nak? Nabi Ibrahim ma nan nyo mintak tadi, Pak? Anak saleh. Dapek ndak? Dapek. A tandonyo baso dapek? Fabasyarnahum bi ghulamin halim. Beri kabar gembira dengan anak yang penyantun. A tandonyo penyantun, a jawabnyo? Qala ya abatif'al. Ayah, kerjakanlah. Ma tu'maru, sesuai jo parintah. Satajiduni insya Allah minas sabirin. Mudah-mudahan ambo saba manarimo, Yah. Ambo ado lo anak ambo nan panyantun tu, Bu, di Jakarta ko tingga di Cakung. Suko manalepon, panggalak, lai sehat se Ayah, di ma Ayah mangaji kini, acok tu. Tapi kok ka didabiah mungkin ndak amuahnyo. Iyo kan? Namonyo Fadli, Fadli. Iyo, Yah. Untuak rayo korban taun ngiko, Ayah bamimpi sarupo Nabi Ibrahim. Fadli nan lai gak badagiang, kok Fadli didabiah baa? Iyo kan? Mungkin nyo ndak ka berang doh, Pak. Tapi nyo jawek kecek ambo ko, Yah, Ayah kan lah 73 taun. Ayah kan lai gapuak jo. A kok Ayah se didabiah, Pak. Iyo kan? Ambo maso ambo panjang lai. Apo kato awak lai? Tapi Ismail 11 tahun, satajiduni insya Allah minas sabirin. Bagaimana kelanjutannya? Falamma aslama wa tallahu lil jabin. Tatkalanya setelah berserah diri keduanya kepada Allah, pisau sudah diasah tajam, kaki dan tangan sudah diikat, kuduaknyo lah dilatakan di ateh batu, daguaknyo lah diangkek ka ateh, tingga mandedekan pisau sajo lai. Apa kata Allah? "Wa nadainahu ayya Ibrahim." Saya memanggilmu, Ibrahim. Takajuik Nabi Ibrahim. Lah ka mandabiah lai, ndak jadi lai, dek dipanggia Allah. "Qad saddaqtar ru'ya," engkau memang patuh kepada saya. Walaupun perintah ini dalam mimpi, tapi kamu mau melaksanakannya. "Inna kazalika najzil muhsinin." Sekarang engkau saya balasi karena engkau patuh dengan saya. "Inna hadza lahuwal balaul mubin." Iko ambo lakukan untuak mauji sajo, kecek Allah. Kironyo engkau memang sayang ka parentah ambo dari sayang ka anak engkau. Jadi baa korban ambo lai, ya Allah, ndak jadi didabiah anak? "Wa fadainahu bidzibhin azim." Saya ganti anakmu dengan kambing. Didatanglah kambiang di sarugo, jangguiknyo sapanjang jangguik ambo ko. A gunonyo jangguik ko, Ustaz? Saindak-indaknyo, ka kecek urang kan sunnah. A indak sunnah, indak malah. Saindak-indaknyo jangguik ko ado jo gunonyo. Elok pulo barumpuik panjang dimakan jawi balang tigo, elok lo bajangguik panjang salemo jatuah di tampuangnyo. Jadi sabalun awak maambiak tisu, ya kan? Ha, bisa kaum muslimin. Tu saindak-indaknyo. Ya kan? Kok indak picayo urang bajangguik ko sunnah, eh. Nah. Kaum muslimin, "Wa tarakna alaihi fil akhirin." Saya tinggalkan nama baikmu untuk dibaca orang sesudah kamu ndak ada. "Inna kadzalika najzil muhsinin." Aku balasi orang yang suka berbuat kebaikan. "Innahu min ibadinal mu'minin." Ibrahim itu adalah hambaku yang paling beriman. Apakah kita tidak ingin disebut seperti itu bagi Allah? Jadi korban ko, Pak, mampu ndak mampu tu nan tahu awak jo Allah. Apak nan alun baranti marokok, nan sangaik parokok, ado ndak nan abih rokok duo bungkuih sahari? Acuah etong satahun. Bara pitih nan tabaka tu? Ah, itulah, bapak-bapak, rasonyo pasan dari ayat nan dibaco anak ambo tadi, itulah sampai sadonyo. Kalau ado nan salah manuruik apak jo ibu, tu samato kasalahan ambo. Tapi yang benar kita terimalah, yang benar itu dari Allah. Ya kan? Batang gadang lah ambo panjek, Dahan jo rantiang lah ambo titih, karano talatak di sinan pangka tangkai. Salamo ambo mamanjek batang manitih dahan, kok tagoyang bungo sadang kambang, talantak putiak sadang lakek, talendo buah sadang masak, dek capek kaki tangan ambo. Kepada Bapak Ibu warga Sungayang, saya mohon dimaafkan. Lai diagiah maaf ambo tu, ah. Ibu-ibu, bapak-bapak, nan lalok-lalok puyuah tu lah ambo maafkan. Iya kan? Ndak ado salah doh lai. Alhamdulillah. Mudah-mudahan jadi pahala bagi kita semua. Amin ya rabbal alamin. Asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Billahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.